Hej. Peqatigiiffimmi kontomik pilersitsinissamut Paarisap ilitsersuutitut videolianik tikilluaritsi. Julius Jakobsenimik ateqarpunga. Nuummilu Grønlandsbankimi atuisunut siunnersortaallunga. Ulluinnarni piginneqatigiilluni inissiaateqarnermut peqatigiiffiit annerusumik pillugu sulisarpunga. Siunnersuutitsialaasinnaasunik malittarineqarsinnaasunillu peqatigiiffissinni suliffeqarfissinniluunniit kontomik pilersitsinissassinnut najoqqutarisinnaasassinnut videomi uani sammisaqassaagut. Una video peqatigiiffimmi aningaasaqarnermut tunngasumut naatsumik nassuiaataavoq. Video tulliuttoq peqatigiiffimmi aningaasanik aqutsinermut tunngasoq itisilernerussaaq. Siullermik peqatigiiffik pilersinneqassaaq. Pilersitsinermut atatillugu pilersitsinermut uppernarsaatit suliarineqassapput. Taakkulu peqatigiiffiup pilersinneqarneranut allagartatut atorneqassallutik. Peqatigiiffiup pilersinneqarsimanera pillugu uppernarsaat atsiorneqarnikoq anillatsillugu tunniunneqassaaq. Taanna vrc.pingasut.cvr.dk-mi nassaarineqarsinnaavoq. Peqatigiiffiup malittarisassaanik kina atsiorsinnaatitaanersoq allaqqassaaq. Imaappoq kia peqatigiiffik sinnerlugu allakkat pisortatigoortut atsiorsinnaanerai. Assersuutigalugu siulittaasoq aningaaserisorlu kisianni pisinnaatinneqartut suli amerlanerusinnaapput. Peqatigiiffik malittarisassanik aalajangersaassaaq. Peqatigiiffiup ulluinnarni ingerlanermini malittarisassai tassani malittarisassat siulersuisutut qanoq iliortoqarsinnaanersoq allassimassaaq. Aamma oqaatigineqakajuttartutut tassa malittarisassat peqatigiiffiup piipilerissavai. Pilersitsinermut uppernarsaammi atsiukkamik aningaaserivimmukaassinissinni saniatigut aamma taakku marluk imaluunniit inuit amerlanerusut atsiorsinnaatitaasut inuttut kinaassutsimut uppernarsaatitik nassassavaat. Ataatsimeersuarnermit kingullermit imaqarniliaq aamma nassassavasi. Peqatigiiffinngoqqammerussi peqatigiiffimmik pilersitsiffiusumik ataatsimeersuarnissinnit imaqarniliaq nalinginnaasumik nassarneqarsinnaavoq. Eqqaamallugu ataatsimeersuarnermi aqutsisup uppernarsaat atsiorsimassammagu oqaluuserisimasat naapertorlugit imaqarniliortoqarsimaneranut taanna uppernarsaatissatut pisariaqarpoq. Peqatigiiffimmi issiasunik nikittoqarpat inullu alla atsiorsinnaatitaalerpat inissisimalertussaq nutaaq kinaassutsimut uppernarsaammik nassarluni aningaaserivimmukassaaq. Aningaaseriviup allattorsimaffiani nutarterisoqarniassammat. Tassuma saniatigut imaqarniliaq kingulleq atsiorneqarnikoq aamma nassarneqassaaq. Aammattaaq peqatigiiffittut qanoq isertitaqartiginissassinnut, atuitiginissassinnut, qanorlu tigusisartiginissassinnut missingersuummik takutitsissallusi. Kisitsisit missingersuutaannaasut aamma atoraluarussigit ajunngilaq. Naatsunnguanngorlugu naalisassagaanni kontomik pilersitsiniarlusi aningaaserivimmut iserussi nassatassasi ukuupput. Peqatigiiffimmik pilersitsisimanermik uppernarsaatit atsiorneqarnikut, nammineq inuttut kinaassutsimut uppernarsaatit, ataatsimeersuarnermit kingullermit imaqarniliaq atsiugaq, isertitassassinnut, aningaasartuutissassinnut, tigusassassinnullu missingersuutisi. Aningaaseriviup naapinnerani aamma uppernarsaatinik atsiugassaqassaaq. Taamaammat peqatigiiffiup atsiorsinnaasutut toqqarsimasai peqataassapput. Konto pilersinneqarpat peqatigiiffittut atorsinnaanngussavasi. Missingersuutisi naatsorsuutisilu ingerlaavartumik malinnaavigisigit. Eqqaamallugu siulersuisut ilaasortaasa tamarmik aningaasaqarnerup ingerlalluarnissaa akisussaaffigimmassuk. Eqqaamallugu aningaaseriviup peqatigiiffinnik ikiorusussaqarnera ingammik aallartisarnermi. Videomi peqatigiiffimmi aningaasanik aqutsinermut tunngasumi missingersuutinik naatsorsuutinillu aqutsinermut tunngasunut paasisaqarnerusinnaavusi.